M'dzina la Mulungu wachifundo chambiri wachisoni. Inu ana a Adamu, tengani valani zovala zanu zabwino pamene mukapemphera swala iliyonse, ndipo idyani ndi kumwa, koma musapyoze muyeso. Iye Mulungu sakonda opyoza muyeso owononga. Nena, ndani waletsa zokongoletsa za Mulungu, zovala zomwe Iye Mulungu adawatulutsira akapolo ake ndi zakudya zabwino? Nena, zinthu zimenezo nzololedwa kwa amene akhulupirira Asilamu pamoyo wa pa dziko lapansi. Zidzakhala zawozawo tsiku lachimaliziro. Mmenemo ndi momwe tikulongosolera aya zathu kwa anthu ozindikira. Silipezeka tsoka lililonse pa nthaka monga chilala ngakhale pa matope anu, koma lidalembedwa kale m'buku la Mulungu tisadalilenge ndi kulipereka. Ndithu zimenezo kwa Mulungu nzofewa. Takudziwitsani zimenezi kuti musadandaule ndi chimene chakudutsani, ndi kutinso musakondwere monyada ndi chimene wakupatsani. Mulungu sakonda aliyense wodzitama wonyada. Nena, inu eni buku la Mulungu, Ayuda ndi Akhristu, idzani ku liwu lolingana pakati pathu ndi inu lakuti tisapembedze aliyense koma Mulungu mmodzi yekha, ndiponso tisamphatikize ndi chilichonse. Ena mwa ife asawasandutse anzawo kukhala milungu m'malo mwa Mulungu. Ngati atembenuka ndi kunyoza, nenani, ikirani umboni kuti ife ndife Asilamu ogonjera malamulo a Mulungu. Ndithu, nthawi ya tsiku lachimaliziro idza. Choncho ikonzekere ndi ntchito zabwino, ndi kuyibisa dala kwa anthu kuti mzimu uliwonse udzalipidwe zimene udachita. Ndipo asakutsekereze kukhulupirira zimenezo yemwe sayikhulupirira kiyamayo, ndipo akungotsata zilakolako za mtima wake, kuopa kuti ungadzawonongeke.